Wastané Ni Luh Kadé Dwi Yustiawati, asalné saking Nusa Penida. Misadia pacang mangabdi, ngayahin jagaté iriki. Sané mangkin maju ring provinsi, semangat berjuang, berjuang untuk rakyat Semarapura. Wastané Ni Luh Kadé Dwi Yustiawati, Srikandi PDI Perjuangan, sané mangkin nunas dukungan majeng ring semeton sajebag Klungkung, ngiring sareng rauh ka TPS, sampunang lali, élingang nyoblos nomor 3. Ngiring sareng-sareng mendukung caloné jegég puniki. Cerdas berbudaya, akéh koneksi, rabiné Bapak Ketut Leo. Sampunang pindah ke lain hati, tetap coblos nomor 3. Siji, siji, sapa? Yustiawati. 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 Wastané Ni Luh Kadé Dwi Yustiawati, Srikandi PDI Perjuangan, sané mangkin nunas dukungan majeng ring semeton sajebag Klungkung, ngiring sareng rauh ka TPS, sampunang lali, élingang nyoblos nomor 3. Ngiring sareng-sareng mendukung caloné jegég puniki. Cerdas berbudaya, akéh koneksi, rabiné Bapak Ketut Leo. Sampunang pindah ke lain hati, tetap coblos nomor 3. Ngiring sareng-sareng mendukung caloné jegég puniki. Cerdas berbudaya, akéh koneksi, rabiné Bapak Ketut Leo. Sampunang pindah ke lain hati, tetap coblos nomor 3. Siji, siji, sapa? Yustiawati. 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 Coblos nomor 3, calon DPRD Provinsi Dapil Klungkung, Ni Luh Kadé Dwi Yustiawati, SE.